Amanda dwi, yn byw yn Esquel. Rini dwi, yn byw yn Esquel. Elvira dwi ac dwi'n byw yn Esquel. Lisi dwi, a dwi'n byw yn Esquel hefyd. Aira dwi, a dwi'n byw yn Esquel. Aira, wyt ti'n gweld eisiau y môr rwan bod ti wedi byw yma am gymaint o flynyddoedd? Wel, dwi'n hoffi mynd bob un a un i lan y môr. Da ni wedi bod yn mynd lot pan oedd y plant adre efo ni. Mae'r plant yn Bob bach. blwyddyn, mynd i Porth Madryn. Ie, oedden nhw'n dweud bod ni fan hyn, bobl sy'n byw yn y mynyddoedd, yn fod i fynd i lan y môr, ie? Ie. I anadlu Er awyr y mwyn môr. pasio gaeaf yn iach. Yn iach, ie. Ie. Ddim cael annwyd a pethau felly. Ie, dyna oedden nhw'n dweud wastad. A ti? Dwi'n mwynhau mynd i lan y môr. Ond dwi ddim yn meddwl gymaint bod pasio'r gaeaf iach. Pasio mis o flaen y môr a mwynhau diwrnod yn ni dwi, y dyddiau ni dwi'n meddwl, dwi'n licio mynd fewn i'r dŵr. Dwi'n hoffi sŵn y môr. A sŵn y môr. Ie. Ie. Ti'n licio mynd fewn i'r dŵr, ti'n licio nofio? Yndw, Eistedd ar y traeth hefyd. Ie. Dwi ddim licio y gwynt, pan bydd y gwynt, pan bydd y sand yn codi, o, mae gen i gas lan y môr amser ni. Wel ia, ond hynny, am bod i yn lle ni di hwn yn South America, yndi? Ie. Ia, does dim sand yn codi a gormod o wynt yn y gogledd, siŵr? Na. Na, wrach. Mae'r môr yn codi rhyw arswyd am ei, dwi ddim yn... Dwi ddim yn hoffi. Yn hapus iawn. Dwi ddim yn licio'r traeth ac mae'r gormod o sand yma. Dwi'n dweud, mae'n gormod o wres yna. A dwi ddim yn licio'r dŵr ac mae'n hallt. A dwi ofn y tonna. O, na, rhaid am mynd at y môr. Na, ddim awydd fynd i'r môr. Ddim yn mynd. Swn i wrth y modd yn byw ar lan y môr. Ie, swn i fyd, swn i wrth y modd. Swn i ddim yn licio byw ar lan y môr. A enwedig yn y nos, clywed sŵn y Y tonnau. Y tonnau. Oedden ni'n fach, oedden ni'n mynd i lan y môr, ac oedd mam yn dweud, mae gen i gerdded ar lan y môr, a anadlu yn ddwfn. O, ie. Cofio bod chi'n anadlu awyr y môr. Wel, oedd yna adfeiliad pan sa'n rhywun yn go wanllyd yn fan hyn, yn lle da ni byw. Wel, mi oedd fi'n i lawr ar y gwir dyffryn at lan y môr. Oedd ni'n bos o weithio sawl yn dim o wan. Ie. A pan oedd bobl yn depresif o fynd i ar lan y môr yn lles iddyn nhw. O ddim gymaint o tabledi beth sy'n gael ei heddiw. Ie. Ie, weles di maen nhw'n deud bod y mynydd, pan mae ti'n byw rownd y mynydd, hwnnw sydd yn neud i ti fod yn fwy Depresif. Ie. A lan y môr, mae'n fwy agored. Ond i fi, dwi wedi cael yn magu fan hyn, dwi wrth y modd yn codi yn y bore a gweld y mynyddoedd a gweld y coed gwyrdd a'r eira. I fi mae o'n... Dwi wedi clywed ochr arall, mae pobl sy'n byw yn y mynyddoedd, pobl cryf i nhw. Ia? Pobl yn byw mynyddoedd, a mae haearn a copr a rhywbeth, a maen nhw'n bobl cryf. Dwi'n gwybod ti hwnnw'n wir chwaith. Na, dwi'n gwybod, dwi'n gry o gwbl. Well i ni siarad am fflat i'w byw, ia? A chi wedi gwrando ar y dôn na? Do. O'n i ddim wedi clywed. Aml yw waith. O, o'n i wedi clywed dipyn am Ie. fflat i'w byw. Oedd y bachgen bach ifanc yma'n bwriadu mynd yn llongwr ar y ar be mae'n ddeud yma neu yna, yndi? Ar fflat i'w byw. O'n i ddim yn syniad gen i bod fflat oedd yr llong bach. Llong bach, ie. O'n i'n meddwl a fflat oedd lle Lle yw. Ie, ond... Neu fflat i smwddio. Fflat i smwddio, ie, gad iddyn nhw. Eang smwddio, ie. Eang smwddio, ie, starw. O fflat, da ni'n dweud rwan, de? Ie. Mae o'n wisgo capi, loyw tra fydd o'n byw. Ie. Os gael rhywun longwr iawn fel plastig Ie. yw. Ie, ie. A mi yn y Werddon, o'n di brynu sana sidan. Dwi'n gwybod i be chwaith. O, I dawnsio. O, felly oedd- oedd I dawnsio. Ie. Felly oedden nhw'n dawnsio. Oedd sana sidan, oedd sana cynta ffein i gael y merched. Ie, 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 sana sidan. Ie, sidan oedd yn arna. Ie. Ond bachgan o hwn. O ia, oedd fatha, Oedden nhw'n gwisgo nhw'r un beth. Weles ti'r hen. oedd fatha bod nhw brynu nhw. A wedyn Brynu oedd fam. a wedyn oedd yn wisgo prynu sgidiau a cwpl arian arnyn nhw. Cwlaria. Na, na fo, oedd o isio. Oedd o isio bod yn ddyn, yn ŵr boneddig. Oedd o'n ŵr. Wedyn, so gwisgo fe. Os oedd gael mynd yn longwr. Fel ŵr Siŵr bod boneddig. gŵr boneddig blynyddoedd yn ôl, yn gwisgo Bwysig. pethau felly. Siŵr Sana bod. Fi'n sidan. credu bod nhw, weles ti. Ie. Achos da ni'n gweld lot o ffilms rwan, o ti'n gweld Ie, stalwm. yn Channel Europa, mae yna lot o ryw felly, a ma'n gwisgo'n Grand. yn grand. Ac o'n i'n meddwl, pwy sana oedd i gael estalwm? Sana pobl yn gweud nhw, sana trwchus. A ddim, a ddim sana ffein neu blynyddoedd yn ôl. Mae yna lot o ryw sana gwyn oes ydy. Oes. Ie. Wedyn, Oedd ein reit smart, siŵr. Pan o'n i yn yr hospital, ddim sana nylon oedd y cyntaf. Na, Ond fel rhyw sana, cotton. ond dwi'n gwybod cotwn sidan oedd nhw. Sidan, sana sidan. Sidan, ond ddim nylon. A rei bach tu ôl iddyn nhw. Ie. Y nylon di dod Na, yn sana wedd gwyn, yn welas di, oedd sidan. Diweddar rhyw 50 blynedd yn fath felly, ie. Ah, Rwan, da ni'n iwsio ni sidan na dim byd. Na, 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 na. A da ni ddim yn sgwrio chwaith. Na, da ni'n sgwrio na. Na sgleinio'r Y lliw. y lliw. Na. Na, dwi'm yn credu. Estalwm oedden nhw sgleinio top y stof. Ie, ie. Ond Ond ia, Ond rwan stof nwy sydd fo ni, a wedyn Ie. os ti'n isio mond basio. Dwi'n meddwl. Ond fatha bod bobl y cychod yn dal i sgleinio. O, wrach bo nhw, ie. Ie, ie, Fe'n cadw o fel parlwr bore yma. ie. Ie. ie.